Arga, ɗo faɗa e yiidu moƴƴa ari. O soppataa lan ka. Ar ɗo moodi. Ari ka yawtu nun. Ar ɗo. Ar ɗo, Senegal. Ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo. Ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo. Ar ɗo mi waɗa ma seede de. Ari. An. Aw, mi ari ɗo. Ko ga yarata de, mi wona. A waɗi ne kinni nden taw yewten non. Kere mi soppete. Ari ko si miɗo falno ma soppude, aray no mi ñamanino ma. Miɗo falno ma soppude, aray no mi soppino. Mi nani, mi nani. Min no wo, mi faala mi ye yiidu. Mi faala ma wadde seede. Aw. Ko yewtagol ma, si mi yiidi e darja, si mi yiidi e kiikala on, si mi yiidi e darja, mi soppay mi waɗa mo kuccoy kuccoy. Mi soppay gandi ma, hoore makko nde, mi yuppa ngandi. Aw. Mi soppay mi waɗa mo kuccoy kuccoy. Mi nani. Mi faala mo yewtaade non an kadi. Aw, aw. Wone ɗon non yewten non. Yiidi e kiikala on. Naam. Mi soppay mo kuccun kuccun. Aw. Mi fuɗɗoo mo ko ɗuure. Mi siwloo mo, mi seekita mo haa hewta ko kooƴe leega. Sa memi, sa memi. Walli. Non, sa memu de. Sa memu. Walli, walli ɗum non. Sa memu de. Walli nde non, walli. Sa memu de yimpa, tenirde hannde. Walli. Ko min tun woni ɗum ɗo mi jalanta. A nani ko mi yewtu maa ko? Mi nani, mi nani. Si mi yiidi e kiikala on, mi fuɗɗoto ko ƴuure. Mi kiiloo mo, mi peƴoo mo haa hewta ko koyɗe leyga. Aw. Mi iwtira ko koyɗe. Mi peƴoo mo haa hewtira ko Dare non yewten non. Mi yewtite wo. Si mi yiidi e kiikala on, mi ronkii mo waɗde kure tati e boɗɗi. Haray min kadi mi annda. Si mi ronkii mo waɗde kure tati e boɗɗi, mi ɓortoray makko hoore. Ronkii mo waɗde kure tati, haray mi annda. Si mi yiidi yo ɓe. Si mi woni haa mi teɓɓike mo, ko leeɓu gerto mi nanngata, mi ñilkinanay mo haa yon. Awa, mi nani. Mi ñilkinana mo haa ñilka. Si mi fotti, mi haalnay mo. Si mi yiidi, mi ñilkinanay mo, mi ñilkinanay mo haa o puuca. Mais waɗee non doy. Et puis mi moora mo kadi sele ƴeewe. Mi moora mo ñagas. Haa mi yiidi. Ono moora mo alaa sukundu. Si mi yiidi, ɗen taasi taasiija ko waɗi mo ɗon, mi hoosay ɗe haa ɗe laaɓa. Ɓay ko pooti un tamaati mi ƴaɓɓata. Mi woogay mo haa ɗe fow e ɗe iwa e makko. Mi wooga mo haa o laaɓa. Awa. O haaray waɗugol ko o waɗi ko. Mi yewtike ma non. Mi nani. An non ko a bonɗo haa boni ni. Mi bona de. Ko a bonɗo ni. An ko a bonɗo. An goy ko a bonɗo. Si depuis yiɗude hiɗa dogude, daro ɗum wa. Ko a bonɗo ni. Daro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nalato. Hii. On e jam? Hii. Ceernooɓe no nder ga? Ceernooɓe homɓe taw? Ceernooɓe mawɓe ɓe wonɓe ɗo. Ɓe ceernooɓe naa ɗo ɓe woni. So rewri ɗo, yo on Sandama, yo on Mangowol. Iwon ɗon non yo on Ɓulli. Yo on non ko ɓe innata ɗon Kekuujewul. So yehi ɗon non, yo on Boowal Duma. Ko ton ceernooɓe ɓen non woni. O, woye. Min ɓe holli lan, ɓe wi lan ko ɗo woni ko maɓɓe. Kere an jooni on heɓaali boobo. Ɓay ton mo lanndike ɗo fii ceernooɓe ɓen, ko aynde ton ɓe woni, ko ɓen waɗanta goɗɗo du'a. No, min, Habbee lan taw. Min ami jomba. Onon ko honno wonɗon lanndanaade fii ceernooɓe? Tuubu mon bon no heewi tew. Ko mi yetti ma lan jombi ma lan faala ɓiɗɗo. Ay, ne hoore boobo woni ton. Eh, suɓu ko haalna lan. Na min ko moodi ma mer ɗaɓɓitugol. Ceerno, min non moodi an ko kif kifu innete. Mais min ni moodi ma ceernooɓe, ɗum ɗon naa ko boni ka. Ceernooɓe ɓen ko duwantooɓe ɓen goɗɗo fii dewgal ma ɓiɗɗo Alla jaabina. Ɗum ɗo naa ɗo. A wonto ɓe wiyeteeɓe ɗon kif kif woni. Ɓe yehi ko hoore fello to tettogol tugi. Tettugol tugi? Hii. Aw si ɓe ari, e wi'eɓe Seyku Abdullahi. Faalaɗo nayi maɓɓe ɗin ari. On heɓi non ko faalaɗon kon, hari ɓe haalanii lan. Mi heɓaali taw, ko ɗum addi lan. On yaray toori? No, min mi yiɗaa toori. Kare putee non. Mi anndaa e ko woni ɗum. Jooni, jooni a ɗiɗo moodi mon coggu goro, nani? Ɗiɗo fof non goɗɗo jonnataake menen gaa coggu goro. Mais ko 20 000 ni. Na mbuuɗi ni. Min oɗo sila annduno honto woni. Mi yaayno mi ƴetta mo weldi. Mi defa ndappa ma toori. Mi yaada e yimɓe. Fii mi ƴettu mo weldi. Hombo wonɗa haalde fii mum? Oo ɗoo. O. Na desen ni? Na desen ni, de ino gite e hunduko e kinal. A yaali ko kaydi ni, ko kaydi ni. O Guinéen fof annda on toon, ɗum ko kaydi ni, ko desen ni. Ay. Onon kon to ittuɗon ɗii ɗoo fof? Mbuuɗi. Ɓila mari mbuuɗi no Allah wari warteede. Mbuuɗi na fusno. Ko aduna ɗoo kala heɓuɗo mbuuɗi, a maaya accaa ɗum ɗoo. Mbuuɗi na fus. Ɗon mari mbuuɗi. No Allah mariri wareteeɓe. Woyyo. Awa ɓeydanee lan. Moodi an heɓa tati, min kadi mi heɓa tati maa ɗiɗi. Jooni mi hokkete 5000 francs sooda gatoore nani. 5000? Coggu gatoore. Voilà, ko ɗii ɗoo non gaa menen, ko ɗii ɗoo goɗɗo jogotoo. Awa, na e lano nani. Jaɓu ɗin non sooda gatoore. Jooni mi yo mi yow. Ɗii ɗoo fow non, onon ko honno wonɗon heɓirde ɗum ɗoo? Ko mbuuɗi heɓata mbuuɗi, ko mbuuɗi rimata mbuuɗi. Si ɗa mari mbuuɗi seeɗa, hara a heɓii départ, ko ɗum ɗuɗɗinta buy mbuuɗi ɗin. Mbuuɗi rimata mbuuɗi? Ko non, mbuuɗi addata mbuuɗi, mbuuɗi kadi non rimata mbuuɗi. Jooni si woodi ma ari ko kif kif, a wi'a ɓe mi luttii ɓe nani? Yottinay nan? Awa. On jaaraama. Iyo, ko mbuuɗi rimata mbuuɗi. Hee! Awa ayɓe amen ɓen howti kon tigi bunga hara ko hoore kolli ɗi yahata. Tuma mi aawi ɗoo leggal mbuuɗi ngal darii. Tawa moodi an aray tetta no faalira, mi tetta no mi faalira. Hay min e neenan tawa men taƴƴondire. Ɓay ɓe innay lan, ɓe inna min mi alaa ɲaa. Min kadi si ngal leggal mbuuɗi darike ɗoo, mi haynike neenan ko unduga maafe ngal. Ko ɗum mi unirta hoƴƴudu maɓɓe ndun hanɗa. Yalla de. Abbo mi yahana keriki e ndiyan ɗan. Lanɗo de. Hee. Ɗoo si ngal darii ɗoo, si lan ko terrasse, haray lan reeni. Hay si mi naɓaali ko ɓaawo suudu. Yee, ɗoo moƴƴaa mi waɗu ɗoo. Yee, ɗoo moƴƴaa. Ɗoo moƴƴaa. Ceerno Ay Bayla ko vrai sulmeeru. Ɗoo moƴƴaa. Ko ndanta, ko ndanta, ko ndanta ɓaawo ga. Haa. Koloto, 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 koloto. Ah, Ceerno Ay Bayla. Haa. Oy, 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 oy. Eyo, ko mbuuɗi rimata mbuuɗi. Wala, an non janol ngol. Rima, hara ko yaa siwtu. Siwtaa ɗon, Husay e Hasanatu. An kadi non, an tosogol ngol ɗoo. An kadi non, heɓa hara ko dikkuru, dikkuru ko rimata ko, hara ko foppo arata mantoo ɗon. Awa ɗon non, ee! Si mi soodii non conci, mi yaha ko luumo. Ee Allah! Si artisaaɓe ɓen fuɗɗike lan waccude, mi anndina ɓe ko mbuuɗi rimata mbuuɗi. Eyo, woyo lele, eyo, bowundara. Eyo, woyo lele, eyo, bowundara. Ko on to yettaaɓe Jallo. Mi feeti. Awa hannde si kif kif ari. Yo, ko dammoy ɗo kadi barki.